Hi, ma'am. Oh, Si Piti. silawan ni mong dughan, ma'am. Ano Kung yan? saan man nato nga kaniya kung mata, dili maging may iwasan mo tanaw si mong naong. Okay, Okay ra ka, ma'am. Na nakaiba na, ma'am, wala pa. Wala. Sure, Jod. Murag alanganin man kay pagka-istorya. Wala gyud kay bana. Walay masuko sa imuha. Walay mapusil sa atua. Katawa imong amiga, oh. Wala gyud kay bana. Wala. Sure, Jod na, mama. Wala. Kaya basig katong ni Agi, naawag gichampion ko sa iyang bana. Oo. Gicha. Ano yan? Nganong wala man kay bana, ma'am, bago ra mo nagulag? Wala gyud kay bana sukad. Unsa? Single by choice. Ay, single gini ay. Ah, sige. Puslan man nga single. Ay, sos! O wala lang ko'y partner, ma'am. Ampingan ti ka ba? Bita, ma'am, ay. Ayok, pangurog. Relax lang. Kaya unya, kung mag-abot na duha, unya, mukurog-kurog yung ka. Ano yan? Bita, ma'am. Ingani atong himuon, ma'am. Ah, diri ka dapita, ma'am, ha? Oo. Diri ka dapita, ma'am, tapos dito ko. Muihap ko og tulo. Pag human akong ihap og tulo, ma'am, mudagan ka sa kwa idon sulueta tika, okay ra bas imo, ha? Okay ra sa imo, ha, ma'am? For sure nga wala joy bana, walay uyab. Single jud ka. For example, ma'am, single ko. Single ko niya, single ka. Kung panguyaban ti ka, musugot bakas ako, ah. Musugat! Musukol. Hindi kay musugot. Musukol gida ini, pre. Musukol yun. Takloy ko ang number, ani. Kay mag-text-text yun doon. Charot lang. Sige, mami nga to, itong imoon. Kung ihap ko og tulo. Pag human akong ihap og tulo, mamudagan ka sa kuha mo, amba ka sa kuha doon sa luweta. Tika, mama. Sure, for sure, walay masukog yun, ma'am. Gunitan ako daan imong cellphone, ma'am, kay basig mahulog ko sa imo, ha. Sige, ma'am, wait lang. Pre, guniting cellphone niya, pre. Kay basig mahulog. Muihap og tulo, ma'am, ha. Ayaw pangurog, relax lang. Sabutan ra na to na imong mukurog di buong kinabuhi mo niya. Music, maestro. Ito na. Isa. Dalawa. Tatlo. Yes, man. Ma'am, okay ra. Ma'am. Ay! Humukan imong paa, ma'am. Ay. Joke lang. Tama-tama ragid po na imong kabugaton, ma'am, no? Oo. Makaya ra rin ka alsa-alsahon, ma'am. Asa ka ta? Di alsahon, wag ka nang kuan. Oo. Alsa ganitag sinako nga kupras, ikaw pa kaya. Oo. Ma'am, salamat kay sa imong ma'am, ha? Oo. Ah. Isa pa, ma'am. Ah. Salamat kay ma'am, ha? Humuka ni mong kasing-kasing, ma'am. Amping ka nun ay, ma'am. More blessings sa mo, and salamat kayo, ma'am, ha? God bless, ma'am. God bless po. Thank you so much.